Ашәа ианакәызаалак аԥсуаа рзыҳәан даара ибзиаз, ирыхәоз занааҭын. Шамба Иуана Сафар-иԥа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла ашәаҳәаҩ, Аԥсны жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи зҽаԥсазтәыз аҳәынҭқарратә ансамбль адирижиор, Аԥснытәи АССР зҽаԥсазтәыз аҟазара аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы зыхҵо, ансамбль Риҵа адирижиор, асахьаркыратә напхгаҩы, иара убасгьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы ансамбль Уарада аиҿкааҩ. Чычба ихьӡ зху амузыкатә ҵараиурҭа адирижиор, афольклортә музыка арҿиареи, ахьчареи аҭҵаареи рыҟны илшамҭақәа рзы Иуана Шамба 2004 шықәса рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Владислав Арӡынба инапы зҵеиҩыз аусԥҟала ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Иахьа аус иуеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклортә ҟәша анаукатә усзуҩыс. Аԥсуаа еибазымдыруазаргьы, џьара чеиџьыкак ахьыҟоумагьы, џьара шәаҳәарак ахьаҭахугьы, еибазымдырӡакәаны акы аиҳәашәа анаацәыригалак аӡәы, рызынтәгьы ицдырӷзаратә иҟан. Убас еиԥш ҳашәа пату ақәуп. Ажанрқәа рыла иуԥхьаӡозар, аибашьра аан аӷьараҳәа ԥхьаҟа изгоз ашәақәа ракәын. Убри азоуп уажә иахьатәи аамҭазыҳәан ҳара иаҳцәыӡхьоугьы ыҟоуп, аха иҳамоугьы маҷӡам, ахацәа рашәа ҳәа иҳамақәоу рацәоуп даара. Даара идуу милаҭқәак рҟынтә ирымамзар ҟалап усҟаара ҳара ҳажәлар ирымоу. Насгьы ҳажәлар рашәақәа зегьы еиԥшӡам. Хаҵарала, фырхаҵарала, акакала уаназыӡырҩуа, уамашәа иааубаратәы, угәы иаахәаратәы иуаҳауеит. Рызегь ҷыда-ҷыдала хазы-хазы ирҳәошәоуп ишыҟоу. Абас еиԥш ажанрқәа зегьы, аԥсра ахьыҟоума, уа амыткәма рҳәоит, уигьы шәоуп, егьи ачара усгьы ачара ашәақәа ыҟоуп. Егьи аԥсуа ианакәызаалак иахьа хыхь ишысҳәаз еиԥш, акы аиҳәашәа анаацәыриго, адруҳәа ицдырӷзуеит. Насгьы ҳашәақәа рҵара џьара-џьара имариоуп ҳәа угәы иаанагаргьы ҟалоит, тәымҩык дазыӡырҩуазар. Ажәақәа мыцхәы имҳәаӡакәаны, агерой, нас афырхаҵа изку ашәа, иара ихьӡ ижәла иааҳәаны, ма ихьӡ амацарагьы иааҳәаны, иаразнак ашәаҳәара иалагоит, рызегьы ицдырӷзоит, аҳәарақәа мариоуп, аҳәарақәа мариоуп. Нас дара-дара иара уа ианҿиуагьы ыҟоуп ашәа. Шаҟа угәы еибафо аҟара, шаҟа иазхәыцуа, иара убраҵәҟьагьы ашәақәа аниҩуаз ыҟан. Ус иҟақәазгьы ыҟоуп. Нас урҭ ашәақәа зҳәақәо дара рыхьӡ ахырҵон. Иаҳҳәап, уажәы Ԥшькьаҿ-иԥа Манча, Уазбақь ахаҵа, убас иҵегьы, даара милаҭ дук ракәымкәаны, ирымазар уамашәа иубаратәы иҟоуп ҳа ҳтәқәа, ҳажәлар иаԥырҵахьоу ашәа ахыԥхьаӡара ануԥхьаӡо, уанахәаԥшуа. Убри ауп иахьа, нас, ҳазлацәажәо, ашәоуп ҳазлацәажәо, ҳалагап, нас, уи ашәа ашәҳәара. Уарада, хәыҭхәыҭ ахаҵа, ушьоит ҳәагьы уасымҳәази, дықәртәаны аибахаҵа, игәы дынкыдԥшыла идырт иара. Жәыжәиԥа ихҭымҿаҿаӡа, хәыҭхәыҭ ахаҵа игәы ишкыдыз. Уара, аха изымнеит хылԥҵаҟьара. 12 ихҭыԥ ҷаҷаӡа, Школьница из города Сухуми Виолетта Маргания, известная в Абхазии исполнительница народных песен. Недавно ей присвоено звание заслуженной артистки Абхазской АССР. Иара убас ҳажәлар ианакәызаалакгьы анцәахаҵара рыман. Анцәа ҳәа дара рынцәахәқәа, уи тема даара идууп, зегьы сзаламцәажәаргьы ҟалап, аха аныхақәа ҳаман ианакәызаалакгьы, иахьагьы ажьирақәа, убарҭ ирыхҟьаны ашәақәагьы цәырҵуан. Амилаҭқәа зегьы рҿы ишыҟоу еиԥш, аԥсуаа рҿгьы ачарақәа ыҟоуп. Ачарақәа даара ибзианы имҩаԥаргон ианакәызаалакгьы, инеиҵыхны. Уи зегьы уажәы ҳалацәажәара аамҭа ҳцәагар ҟалоит. Уахынла еизон ауаҭынхара, чаран, гәырӷьаран, аҭацаагара иазԥшын. Убасҟан абри аҭаца дрыманы иааит рны шырҳәо еиԥш, рыбжьқәа анаараҳалакгьы, излараҳауазгьы, абџьар змаз дхысыр ҟалон, ашәа Радеда рҳәон. Радеда зегьы ирдырыр акәын, рызегьы агәарԥ ианааҭалалакгьы рхысреи рашәаҳәареи раԥхьа ауаа иаараҳауан, ирԥылон. Нас зегьы гәырӷьаран, хәмарран, ччаран, убас еиԥш иҟоу. Ҳара иаҳҳәо Радеда ҳамоума? Ари гәырӷьароуп, нагӡара зқәызаша. Иахымҩахыҵуаз аԥсуаа ианакәызаалакгьы асас данааиуа иеигәырӷьон, даара пату ақәырҵон, асас иааиз пату иқәырҵон. Иаразнак пату злеиқәҳҵаша ҳәа ачеиџьыка архиара ашҟа ииасуан. Ачеиџьыка дырхион, агәылацәа ирыԥхьон, аӡә иакәзаргьы, ҩыџьа ракәзаргьы, ԥыҭҩык ыҟазаргьы, зегь дара роуп, агәылацәа дара леидтәаланы ауха ашәа рҳәо, пату иқәҵо, ачеиџьыка агьама рбон, арыжәтә ала аныҳәарақәа ҳарҭ ишҳамоу еиԥш, уахьагьы иҟоуп уи. Усҟан иаҳагьы ипату ақәҵаны иныҟәыргон. Ашәа ԥахьа ишысҳәахьоу еиԥш, иаԥызҵо ауаа роуп. Ауаа џьара ныҟәарак роуроуп, егьи џьара изхырҵәаша, ашәа ззырҳәаша ак ҟалароуп. Аныҟәара анырацәоу ыҟоуп. Убарҭ рынеиааирақәа рҿы ирҳәақәо ашәақәа иреиуоуп абыржәы иаҳҳәараны иҟоу ашәа. Ачара аԥсуаа пату ақәҵаны иныҟәыргоит, уи нас идыруа усуп. Ашәақәа ҭацаагара иазку ыҟоуп, егьыс ачеиџьыка ианахатәоу, ачеиџьыка иашьашәалаша ашәақәа ирыӡбхьоу рацәоуп. Аха убарҭ ирыуаку акык-ҩбак ҳарҭ иаҳҳәоит абыржәы. ҳҭырқәақәа зқәасма Чагәаа ҳаи, афырхаҵа Маҳҭи ҳәеи. Уажәы иаҳҳәараны иҟоу ашәа, иара раԥхьаӡа ажәас иаацәырҵуа иунарбартәы иҟоуп. Ҳаит, абаақәа, шәнеибац рымҳәеи. Ак ҟалеит ауп. Ма игәыхьзар ҟалоит, даҽакызар ҟалоит, аха иангәыхьым ашәагьы рҳәоит ибзианы. Гәышьҭыхгоуп, ԥхьаҟа ацароуп, есқьынгьы убас акәын ишыҟаз. Ианакәызаалакгьы ҳара ҳажәлар, уадаҩрак инақәшәогьы, аибашьра ашьҭахьгьы аибашьра рацәаны ицон ара. Уи са систорик, сҭоурыхҭҵааҩым, аха абри иуадаҩу акы ианақәшәогьы хаҵаҵас иаԥылон. Убри иацырҳәоушәа иҟоуп абри ашәа. Ҳаит, абаақәа, шәнеибац рымҳәеи ҳәа. Ргәы ҭибагоит. Абаақәа бзиаӡам. Шәнеибацгьы, значит, ак ҟалеит ауп. Џьара кәымак ҟалеит ауп. Убри ала ашәа иашьақәгылоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иаҳҳәап. Ҳаит, абаақәа, шәнеибац рымҳәеи.